benderfynu mynd am y Trwseri Llydan yma heddi? Maen nhw'n steil fi wrth y modd gyda, i ddechrau dy, ond maen nhw yn ffasiynol iawn. Os ych chi methu osgoi nhw, os ewch chi siopa nawr, ych chi methu osgoi y jeans a'r trowsus Llydan, lot o ddefnydd, lot fawr o ffabrig. Felly, dyn nhw ddim y pethau hawsa, dyn nhw ddim y pethau ni falle yn teimlo, o ie, na i fynd ar reina, fydden nhw'n iawn. Achos maen nhw'n gallu bod bach yn anodd, bach yn tricky i beth i chi'n mynd i roi gyda nhw. Felly gobeithio yna ni roi chydig o syniadau ar sut i roi nhw gyda tops a siacedi yn y blaen. Fab, a le ni'n dechrau? Felly mae dyn ni Megan fan hyn sy'n edrych yn lyflu. Mae lot fawr o'r jeans yma mewn lliwiau gwahanol. I ni'n mynd i ddangos rai ohono nhw i chi heddi, a mae hwn yn enghraifft hyfryd. Ar gyfer adeg mor flwyddyn, le, os yna, sa'n gwybod amdano chi gytre, ond dwi'n barod wedi dechrau mynd mewn i cyfnod yr hydre. Na, so ti'n cael. Fi'n dwlu ar ddechrau yr hydre, Helen, so fi'n un peth. Ond ni dal eisiau gwisgo lliw, a ni dal eisiau edrych yn hafedd, felly mae'r rhain yn hyfryd. Mae'r gwyrdd ma'n lyflu, yndi? Nag yw e, o Zara mae'r rhain, yn 29.99. A maen nhw'n really hir. Mae hwn yn un peth am y jeans ma'r trowsusau yma. Maen nhw'n yn amrywio yn fawr o ran hyd, felly mae hwnna'n rhywbeth. Ond mae Megan yn 5 troedfedd, 10 modfedd, a maen nhw dal rhy hir iddi. A ni di roi nhw gyda'r boots chunky yma. Mae lot fawr o rhain yn y siope, maen nhw'n edrych yn gret. A maen nhw dal yn rhy hir. A maen nhw dal yn rhy hir. A mae rhain o Max Spencer yn lliw naturiol. A ni di roi gyda top sydd yn fitted, a mae hwn yn bwysig i gysidro. Cofio'r silhouette achos bod lot o ffabrig ar y trowsus. Felly wedi clymu'r gwyrdd mewn gwahanol shades o wyrdd felly yn y top, a hon yn dod o New Look just dan 20 punt. A fi'n credu bod e'n wisg hawdd iawn i wisgo. Wrth gwrs mae Megan yn mynd i edrych yn ffantastig mewn unrhyw beth. Diolch yn fawr iawn i ti, Megan. Diolch, Megan. A nesaf mae dyn ni Margaret mewn delwedd gwbl wahanol, ond fi'n siŵr bod chi'n gweld elfen o'r 70au yn dod trwyddo ym mhob dim yma heddi. A mae'r siaced yma really yn neud i fi feddwl am dillad y 70au. Mae hwn yr pleather, mae'r lleder ffug. Hon yn dod o Max Spencer, lot fawr o'r ffabrig yma yn y siope. Ond jeans yw'r rhain, a fi'n credu bod nhw'n edrych yn rili glasurol. Dyn nhw ddim yn edrych fel jeans, o fan hyn dyn nhw ddim yn edrych fel jeans. A maen nhw mor smart a flattering ar magau, fi'n credu bod hi'n edrych yn lyflu. Mae'r wishg yma'n funky, ond hefyd yn gweddi. Fi'n credu bod gwisgo top sy'n fitted hefyd o dan y siaced. Felly mae'r siaced yn gret ar gyfer mewn allai gael ei wisgo just fel top gyda jeans, neu i ni di roed yr heinen yma o flowsen bach o dan o fe, sydd bach o print anifel, a'r siap hyfryd a bach o puff sleeve yn ddi sy'n ni di gweld lot yn y siope, a'r sgidiau hefyd, yr leopard. Mae rhaid i fi gael bach o leopard, beth bynnag, bob tro. A mae'r sodle hefyd, fi'n credu, os nag i chi yn ddigon tal i wisgo'r trowsus yma, just gwisgo nhw gyda sodle, wrth gwrs, yw'r ffordd. Mae eisiau bod chi'n eitha slim os chi'n gallu gwisgo nhw gyda flats. Fi'n credu mae hwn yn wisg lyflu, clasurol, ond hefyd yn ffasiynol. Diolch yn fawr iawn, Magda. Efe trowsus Llydan sy'ch chi'ch dwy ar bod nhw'n fyr? Ie. Fi wedi dilyn y trend heddi. Fi'n gwybod bod Helen yn neud Trwseri Llydan a drwy Islam. Bys ar y botwm hana. Rhywbeth o culot, ynddo fe. Felly, ac nawr mae gyda ni Sian fan hyn. Eto, 70au dod trwyddo, ond nag i hwn yn lyflu. Fi'n credu bod jeans llwyd mae lot ohonyn nhw o gwmpas yn y siope. A mae'r flowsen mewn binc gyda'r ser sparkly yn dod y monsoon. Fi'n credu bod hon yn flowsen hyfryd. Mae'n 65 punt, ond mae'n flowsen special. Neith e gario chi mewn hyd yn oed lyflu ar gyfer Nadolig. Mae'r jeans mae'n dod o River Island, a mae lot o'r jeans yma wedi i cael eu torri, felly allwch chi dorri nhw i'r hyd i chi angen. Felly, dyn nhw ddim di gorffen, dyn nhw ddim di gwynio ar y gweilod. So hwnna'n handi gyda rai gwyrdd na. Yn union. Chi just yn gallu mynd ar sisiwrn a torri nhw i'r hyd sydd angen arno ti, felly mae hwnna'n gret. Gret. O ran ti'n sôn am y meintiau fyna, fi'n berson, fi dim ond 5 troedfedd rhywbeth y dwy, felly
Oes na Nid dim ond, byddai'n browd yn y byd. Diolch, Rodri. Ond oes na opsiynau falle petit neu tal mewn siopau gwahanol? Oes, mewn ambell i siop, dim ym mhob un. Mae lot o'r siopau ma ni wedi edrych ar heddi. Zara er enghraifft dim ond un maint, ond gyda siopau fel Next a River Island a New Look, maen nhw'n gwerthu short a regular a long fel arfer. Dyn nhw ddim falle yn y llefydd i chi'n disgwyl ffindo nhw, ond maen nhw ar gael, enwedig os ych chi'n siopa ar y we. Felly, i gael yr hyd iawn, a mae hwnna'n rili bwysig, achos sy'n byd yn wath na cael jeans Llydan sydd yn rhy fyr. Na, achos fi'n gwybod fel person byr, mae yn gallu bod yn anodd weithiau i ffindo rai, chi'n gweld rai, meddwl fi rili eisiau gwisgo hynna, ond dyn nhw ddim ar gael. Felly, ond gyda rhain, mae torri nhw yn berffaith yn dweud. Mae torri nhw yn hawdd fyd, ydy we. Ddim yn gorfod cael nhw wedi gwynio. Mae'n ei bywyd lot yn haws, yndi. Ydy. Ond mae gwisgo sodlech a wastad yn neud i ni edrych yn well. Ac i deimlo'n well hefyd.